Assalamualaikum warahmatullah. Jara 12 atuh jemalah Jaralun siplo di atuh uleh kaum dumna Jarolong siplo lon besi kuring syarat ulun kun tanda mulia Jaro si kuring lon beat lapan Gelan to timpan ngon aso kaya Jaro lon lapan lon beat tujuh Ranup lambung ko lon jauh ke gata Jaro lon tujuh lon beat enam Salim kenangan bak kamu dungan Jaro kamu nam lon beat lima agam ngan inang lon pemulia Jaro kamu limong kamu beat put Raya ngan ubah